Ndongenda baramukije mwese abanywanyi b'ibiganiro byacu hano kuri Burundi News TV. Reka nizere ko mwaramutse neza kandi mukomeje kumererwa neza aho muherereye hose mu bice bigiye bitandukanye. Turi mu gitondo cyo ku itariki 3 z'ukwezi k'umunani umwaka wa 2024. Reka turebere hamwe azindutse ari caravugwa mu bice bigiye bitandukanye byano ku mugabane wa Afrika mu karere k'ibiyaga bigari. Amakuru akomeye cyane ariwo aragenda atrendinga ku mbuga ngurukana bumenyi, ariko kandi na makuru araza kwibanda ku bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye bikomeje kugenda biravugwa. Hani Bujumbura mu gihugu cy'u Burundi rero, nyuma y'amakuru yakomeje kugenda aravugwa hirya no hino avuga yuko Bwana Bartara Bisimwa usanzwe arongoye umuhari M23 yamaze guhura na General Prime Niyongabo. Hari amakuru akomeje kugenda avuga yuko Bwana General Neva cyangwa se Evariste Ndayishimiye urongoye igihugu cy'u Burundi arimo kugerageza kugaba ibitero bikomeye cyane ngo bibashe guhitana uyu General Prime Niyongabo, nyuma y'uko yanashatse kuba yamwirukana mu gihe cyashize mu myaka iheze, ariko bikaza ntibize kuba byamukundira. Mu gihugu cy'u Burundi rero uyu mugabo afise ubwoba yuko ashobora kuvanwa ku butegetsi mu gihe hari imiryango igiye itandukanye ndetse n'amashyaka atavuga rumwe niwe akomeje kumusaba gusesa by'umwariko guverinoma yiwe, ndetse bakanamusaba ko abahunze guhera mu mwaka wa 2015 bashobora kuba bagaruka, ndetse akaba yanabashyira muri guverinoma yiwe. Hari amakuru kandi akomeje kugenda avugwa hano ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho M23 yongeye kwigarurira ibice byinshi cyane bigiye bitandukanye. Ibice bigiye bitandukanye rwose byamaze kugenda bifatwa n'uyu mutwe, ndetse abandi bakaba bakomeje kugenda banashimangira yuko by'umwihariko umutwe wa M23 wamaze kwinjira mu ntara ya Chopo. Turaza kurebera hamwe ico Guverineri Rendogolia avuga ku makuru yuko umuhari M23 wamaze kwinjira mu ntara ya Chopo. Iminembwe kandi no mu ntara Kivu y'Amajyepfo, umusirikare wa FARDC yatswe imbunda n'abaturage asubira mu birindiro imbokoboko nta mbunda afise. Hari kandi amakuru akomeze kugenda avuga yuko Bwana Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo urongoye igihugu ca Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho arwariye i Bruxelles mu gihugu cy'Ububirigi, ngo hari amakuru akomeje kugenda avuga yuko yaba aherutse kuganira na mugenzi w'u Rwanda Paul Kagame bigizemo uruhare na President Joao Lourenço usanzwe arongoye igihugu ca Angola, nk'uko asanzwe ari umuhuza u Rwanda na Kongo mu bibazo basanzwe bafitanye muri rusange. Na makuru rero akomeje kugenda avugwa, na makuru akomeje kugenda aca aratrendinga hirya no hino. Munyemerere turebere hamwe aya makuru, niba ari ubwa mbere ushitse ngaha kuri imbonera kure yacu Burundi News TV, kora sabone kugira ngo ucuraronka amakuru yacu mu buryo bworoshye cyane, amakuru rwose aba yatawe n'abamenyesha amakuru b'inzobere abasanzwe babifitemo uburambe bukomeye cyane. Wowe unkurikira hano i Bujumbura mu gihugu cy'u Burundi mu ntara zigiye zitandukanye, reka nkwifurize kumererwa neza, nkubwire ngo uzaronke ibyo ushaka byose muri uku kwezi k'umunani, ndetse amahoro y'Imana azakomeze kubana nawe cyane. Abadukurikira muri hano ku mugabane wa Afrika, ku mugabane w'Uburayi, Aziya, Australia, Amerika ndetse n'andi hose, reka nkubwire ngo komeza kumererwa neza, ukomeze kugira ibihe byiza cyane, kandi amahoro akomeze kubana nawe muri rusange. Nyuma yuko ku munsi w'ejo nari nabagejejeho amakuru by'umwariko, ndetse amakuru yakomeje kugenda acaravugwa mu bice bigiye bitandukanye byano i Bujumbura mu gihugu cy'u Burundi. Amakuru yavugaga urugendo rwa Bwana Bartara Bisimwa urongoye umuhari wa M23, by'umwariko uyu mugabo wamaze kuba yo kwinjira mu gihugu cy'u Burundi aje kuganira na bamwe mu bayobozi bakomeye cyane mu nzego z'umutekano mu gihugu cy'u Burundi. Ubu kugeza amagingo aya ngaya hari amakuru avuga yuko General Neva by'umwariko yakomeje kugenda agerageza kuba yabivugana agategura ibitero bikomeye cyane, ariko kandi uyu mugabo bikaba byaraje kumubana bibi cyane ubwo yagiraga urugendo rumukutunguye, dore ko President Evariste Ndayishimiye atari mu gihugu muri rusange.
hari amakuru rero akomeje kugenda avugwa ndetse anagaruka by'umwihariko ku buryo uyu mugabo yabashije kuba yamenya inkuru y'uko kugeza amagingo aya ngaya abasanzwe bakurikiranira hafi ibibera ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo by'umwihariko bakomeje kugenda bumva uburemere bwo kuba abarundi barinjiye ku butaka bwa Kongo baje kurwanya M23, maze Evariste Ndayishimiye yumva ko nawe baba bari kumugambanira bashaka kuba bamukorera kudeta nk'uko bikomeje kugenda bivugwa. Ni kudeta kugeza amagingo aya ngaya rero by'umwihariko byamaze kwemezwa ko yabiri gutegurwa n'abarimo General Prime Niyongabo wigeze kuba umugaba mukuru w'igisirikare cy'u Burundi, ndetse inshuro nyinshi bwana General Neva yagerageje kuba yamwirukana kuri iyo mirimo, ndetse ariko biza kwanga ntibyabasha kuba byamukundira, ndetse kugeza amagingo aya ngaya bivugwa yuko aba bayobozi bombi yaba Bertrand Bisimwa ndetse na General Prime Niyongabo baba baraganiriye ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye, yemwe ngo bishoboka ko n'abasirikare bo ku ruhande rwa M23 bashobora kuba bakwinjira by'umwihariko mu gihugu cy'u Burundi, mu gihe Burundi nabwo bwohereje abasirikare benshi muri Kongo kugira ngo bace barwanya umuhari wa M23 umaze igihe ufata ibice byinshi cyane bigiye bitandukanye. Amakuru rero akomeje kugenda aturuka hano mu gihugu cy'u Burundi aravuga yuko ibintu bitameze neza hano imbere mu gihugu, ngo dore yuko by'umwihariko n'abanywanyi ba General Bunyoni nabo bakomeje kugenda baca barikoroza bavuga yuko batakomeza kwemera yuko by'umwihariko uyu mugabo wari usanzwe afise izina rikomeye cyane ngaha mu gihugu cy'u Burundi akomeza gufungwa, dore yuko ubushinjacyaha bwamusabiye gufungwa ubuzima bwiwe bwose nk'uko bikomeje kugenda bivugwa muri rusange. Kugeza ubu kandi Bertrand Bisimwa urongoye M23 by'umwihariko wamaze kwisubirira muri Kongo, biravuga yuko noneho uyu muhari wiwe wamaze kuba wakwigarurira ibice byinshi cyane bigiye bitandukanye nk'uko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga. Biravugwa yuko rero kugeza amagingo aya ngaya M23 yamaze kuba yakwigarurira ibindi bice bigiye bitandukanye byinshi, ndetse uyu mutwe ku munsi w'ejo nari nababwiye yuko wamaze gutangaza neza mu itangazo bashyize ahagaragara ko ushimira abategetsi bakomeye cyane, haba intumwa z'i Rwanda ndetse n'intumwa za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo babashije kuba bakwitabira ibiganiro by'i Rwanda mu gihugu cya Angola bigizwemo uruhare na President João Lourenço urongoye ico gihugu, ndetse by'umwihariko banabashimira umuhate bagize ndetse n'imbaraga bakomeje kugaragaza kugira ngo uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bubashe kugira amahoro n'umutekano. Ariko kandi by'umwihariko baje gutangaza ko bitandukanyije n'imyanzuro yafashwe by'umwihariko yafatiwe muri iyo nama, dore ko bo bategeze banayitabira, ndetse bo bashimangira ko by'umwihariko ibyo bemeje n'ibyo basabwa batazabyemera ku ruhande rwabo. Ni mu gihe kuko ibi bintu bisa naho byumvikana kuba ku ruhande rwa leta ya Kongo isanzwe ihanganye na M23 yo yaritabiriye bino biganiro, ariko M23 yo ntibashe kuba iyo byitabira, kandi bakaza kwemeranya bimwe bigomba no kureba uyu muhari wa M23. Ibyo byose byatumye muri M23 nabo basohora itangazo ryihutirwa, itangazo rikomeye cyane, itangazo rya katsamutwe ryavugaga yuko badashobora kwemera cyangwa se kubahiriza ibyo bariyo basabwa, nk'uko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga muri rusange. Hagati rero umutwe wa M23 urwanya ubutegetsi bwa Kinshasa wamaze gufata utundi duce tw'ingenzi ku buryo bukomeye cyane. Ni kuri uyu wa gatanu hari ku itariki 2 z'ukwezi k'umunani umwaka wa 2024 hafashwe uduce tw'ingenzi aho twigaruriwe n'ingabo ziyobowe na General Sultani Makenga usanzwe arongoye igisirikare cya M23, usanzwe we akorera cyane mu bice bya Canzu muri territoire ya Rutshuro nk'uko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga. Nuduce two muri territoire ya Rutshuro n'ubundi ha mu ntara Kivu y'Amajyaruguru mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nk'uko aya makuru ava muri ibyo bice abivuga.
iyi mirwano kandi by'umwihariko iyi mirwano ya 23 yafashemo uduce tubiri two muri grupuma ya Binza. Amakuru agera kuri Burundi News TV avuga ko by'umwihariko imirwano yatangiye igihe cy'isaha z'igitondo ca kare kandi ko yumvikanyemo ibibunda bya muzinga, ibibunda biremereye cyane bimwe birimbura, ndetse ari harimo na bya bibunda birasirwa mu ntera ya kure bikaba byakoreza ibisasu mu ntera ya kure. Yari imirwano byaje kurangira n'ubundi utu duce twarimo tuberamo imirwano tuvuye mu maboko y'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa. Utwo duce kandi hari akitwa Kigunga n'akarokahite ya Kisengero, tukaba duherereye mu ntera y'ibirometero 16 uvuye mu mujyi wa Kiwanja, aho ugize igihe ugenzurwa n'uyu muhari wa M23. Utu duce dufashwe mu gihe kandi Rwanda muri Angola hari ibiganiro byahuje intumwa z'u Rwanda ndetse n'iza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bikaba byarafatiwemo imyanzuro ivuga yuko impande zihanganye mu buraruko bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zigomba guhagarika imirwano, kandi uwo mwanzuro ukazatangira kubahirizwa ku itariki 4 z'ukwezi k'umunani umwaka w'ibihumbi 2024. Icakora ku ruhande rwa M23 bati imyanzuro mwoca mufata tutayigizemo uruhare ntabwo dushobora kuba twayubahiriza. Kimwe rero uru ruhande rwa M23 rwatanze itangazo ryihutirwa kuri uyu wa kane ruvuga ko ibyavuye i Rwanda bitabareba ngo kuko n'ubundi batari batumiwe muri ibyo biganiro. Hagati aho kandi kurebana ayingwe kw'ingabo za leta ya Kinshasa na M23 bikomeje gufata indi ntera bitandukanye kure n'ibyabereye Rwanda mu biganiro byamaze imisi ishika kuri 3, aho byatangiye ku itariki ya 30 y'ukwezi kw'indwi umwaka w'ibihumbi 2024 bikarangira itariki 2 z'ukwezi k'umunani umwaka w'ibihumbi 2024. Hari amakuru icyakora akomeje kugenda avugwa ku mbuga ngurukana bumenyi ashimangira ko Perezida Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo byakomeje kwemezwa yuko arembejwe n'umutima i Bruxelles mu gihugu cy'Ububiligi yabaherutse kuganira na mugenzi we w'u Rwanda Paul Kagame, kuko bikomeje kugenda bivugwa. Ni amakuru yashyizwe hanze bwa mbere n'ibiro by'umukuru w'igihugu cya Angola João Lourenço, aho byavuze ko by'umwihariko Perezida Paul Kagame na Félix Tshisekedi bahujwe kuri telefone baganira ku by'umutekano wa RDC. Ibi biganiro nk'uko bikomeje kugenda bivugwa ko byaranzwe ariko no kumvikana ku mpande zombi. Ibi biro rero by'umukuru w'igihugu cya Angola bigaragaza ko Paul Kagame w'u Rwanda na Félix Tshisekedi wa RDC baganiriye kwa kane hari ku itariki ya mbere y'ukwezi k'umunani umwaka w'ibihumbi 2024, ko aribwo baganiriye kandi ko Perezida João Lourenço ariwe wabigizemo uruhare runini cyane kugira ngo bakore icyo kiganiro. Gusa ibi biro bya Perezida João Lourenço ntibyatanze amakuru yimbitse menshi kuri iki kiganiro cyahuze abategetsi bakomeye cyane ba RDC n'u Rwanda. Bivuga ko baganiriye gusa ku cyamara intambara ikomeje guca ibintu mu buraruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse ko kandi baganiriye ku myanzuro iheruka gufatirwa i Rwanda mu gihugu cya Angola, aheruka guhurira ba minisitiri b'ububanyi n'amahanga ay'u Rwanda ndetse n'aba Kinshasa. Banavuga kandi ko by'umwihariko ku gicamunsi cyo kuwa gatatu Perezida João Lourenço yavuganye kuri telefone na mugenzi we wa RDC baganira ku byerekeranye amasezerano yo guhagarika imirwano mu karere k'iburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iki kiganiro cabaye mu gihe Bwana Tshisekedi yari Bruxelles mu gihugu cy'Ububiligi aho arwariye, ariko akaba akomeje kwitabwaho n'abaganga kabariwe kugira ngo bamufashe amagara yiwe abashe kuba yongera kuba yomera neza. Perezida wa Angola kandi ari nawe muhuza washizweho na Afrika mu makimbirane yo mu karere yabwiye itangazamakuru kuri uyu wa kane ko iki gihugu ciwe kizakomeza gushira imbaraga kugira ngo hirindwe ingaruka by'umwihariko no kunanirwa kumvikana hagati y'u Rwanda na RDC
nk'uko bikomeje kugenda bigaragara hagati aho kandi M23 imaze igihe ihanganye n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ivuga ko imyanzuro yafatiwe i Rwanda itayireba kuko itari yatumiwe muri ibyo biganiro. Uyu muhari kandi wanavuze ko ibyarushaho by'umwihariko kuba byiza ngo ni mu gihe RDC yakwemera kwicarana nabo ku meza bakagira ibyo baganira n'ibyo bumvikana, naho ngo bitabaye ibyo barakora ubusa bakaba bariyo bavomera mu rutete nk'uko bakomeje kugenda babivuga muri rusange. Reka nkubwire yuko kugeza amagingo aya ngaya kandi ibikomeje kugenda bivugwa, biravugwa yuko umwari wa M23 wamaze kuba woshika mu ntara ya Chopo, ariko kandi hari ibyo guverineri w'intara ya Chopo yaje kugenda atangaza. Intara ya Chopo iherereye mu majyaruguru ashira uburengerazuba bw'intara ya Kivu y'Amajyaruguru, na Mainema ikaba mu burengerazuba bw'intara ya Ituri. Ibi bice byose ni ibice bwana Tshisekedi izi ntara mvuze yamaze gushyiramo ibihe bidasanzwe, ibyo yise etat de siège, ibice bigomba kuba bizomufasha mu gukomeza by'umwihariko kuhangana n'imitwe yitwaje intwaro ikorera muri ibyo bice, ariko kandi bikaba bikomeje kugenda bimusaba izindi mbaraga nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Muri iki cyumweru nibwo hatangiye gukwirakwira amakuru yavugaga ko inyeshamba za M23 zamaze kwinjira muri teritwari ya Abafasende iri mu zigize iyo ntara. Guverineri Lebadonga ubwo yaganiraga n'itangazamakuru Ikisangani yavuze ko M23 itarinjira mu ntara yayoboye. Ati muri Bwafasende ikibazo cy'umutekano ni urusobe, ndatekereza ko hari gahunda igisirikare kiri gutegura ndetse no guteganya, gusa ndahamya ko nta nyeshyamba za M23 ziri hariya muri biriya bice bigiye bitandukanye bivugwa ko by'umwihariko yaba yamaze kugera mu ntara ya Chopo. Uyu muyobozi kandi yanavuze ko imitwe imaze igihe ishyamiranira muri Chopo ari igizwe n'abakavukire bo muri iriya ntara bapfa impamvu zishingiye ku bukungu, by'umwihariko ibirombe by'amabuye y'agaciro, ariko kandi byo kuvuga ko M23 yamaze kuba yashika hano mu ntara ya Chopo ntago biramenyekana neza. Icyakora bivuga yuko uyu muhari wa M23 ukomeje kugenda wigarurira ibice byinshi bigiye bitandukanye, ndetse n'ahangaha utashobora kuba wahatinya. Mu kanya ndagaruka no ku makuru avuga ku musirikare ba FARDC waje kwamburwa